30 na. 30 lawm, 2020 tawm tuaj thiab 30 tawm los. Seb kuv Lwm no kuv tsis Lwm, kuv tib cuab zaaj cov me kwv tij, niam txiv tub Hmoob Xyooj Hmoob Yaj, Hmoob li cov me ntsuj duab ntsuj plig na, kuv Lwm cuaj tiam li dab, Lwm tiam li npog, Lwm kwv txaij, Lwm kwv nraug, Lwm ntoo ko, Lwm ntoo ko, Lwm vij sub, Lwm vij sub dab, Lwm sub tus tsis ncaj saum txaj, sub tus ntxhais tsis zoo saum ncoo os. Lwm niag sub hmab laum ntej ntawv laum muag, sub noj yeeb sub noj tshuaj. Lwm niag sub os, poob deb poob ca os, Lwm niag sub os mus poob tsheb, sib tsoo poob cav sib luam. Lwm niag vij dab sub tuag nruab nkaub, Lwm niag sub tuag nruab ntsha os. Sub tuag ya kab sub tuag ya kev, Lwm cuaj tiam vij mob, Lwm yim tiam vij nkeeg os. Lwm rau lub hnub lub hnub txais kws li si rau lub li, rau ntuj tau qhov teb tog nrog ntuj tau ntxuag teb tog nkaus kom tsis pub ntsej hnov muag pom, tsis pub hais rau kuv ib cuab zaaj cov me kwv tij Hmoob Xyooj os, cov me kwv tij Hmoob Yaj, cov me kwv tij Hmoob Lis os, cov niam txiv tub nyob rau lub zos Moos Phav no na, kom xyoo tshiab tawm tuaj 2020 tawm los, qav tshiab mas kom tau noj, dej tshiab mas kom tau haus, mus ua noj ua haus kom mus kaj, mus huv mus dawb mus zoo. Mas yuav tua cuaj tiam vij dab, tua yim tiam vij npog, tua kwv txaij tua kwv nraug, tua neeg ploj tua neeg tuag. Mas tua cuaj tiam vij sub, tua yim tiam vij sw, tua nrog lub xyoo laus mus, txiv tuam hooj koos ci txiv laus qaib os, tsis cuaj tiam vij dab, nphau yim tiam vij npog, tsis cuaj tiam vij sub, nphau yim tiam vij sw, nphau kwv txaij nphau kwv nplog nphau kwv tuag, rau ntuj tau qhov teb tau nrog ntuj tau ntua teb tau nkaus, mas kom tsis pub hais os kuv ib cuab zaaj cov me kwv tij, txiv tub nyob rau lub zos Moos Phav no, dej tshiab mas kom tau noj, tawm plaws 2020 qav tshiab mas kom tau haus, kom sawv daws mus kaj los huv mus dawb rov los zoo na, mus khwv qoob khwv loo ntiaj tag kaum tes los kom tsis pub ntsib dab txeeg dab qus, tsis pub ntsib vij mob vij nkeeg, mus nrhiav noj nrhiav haus, khwv nyiaj khwv kub los kom tsis pub nphav cuaj tiam vij sub, tsis pub nphav yim tiam vij sw na. Mas kom cov vij sub vij sw, kwv txaij kwv nraug, neeg ploj neeg tuag, neeg dab neeg qhua, mas kom lawm tag nrho tu tag nrhawv, lawm tag nrhawv tu tag nrho cuaj tiam vij dab, nphau tag nrho. Tsis lauj, tua niag sub sub, tua niag sab nploog os, tua niag kwv txaij, tua niag kwv nraug, nteeg ko tua niag nteeg ko. Mas kom lub xyoo laus 2010 tuaj mas kom cuaj tiam vij mas kom tau tag nrhawv. 2020 tuaj kom Tsis tau peb sim leej twg sab. Leej twg twg tsis ncaj yog tus ntawd haus ib khob npias sab. Leej twg dab os? Leej twg dab? Ib rooj ces mus cuab kiag tus na. No tua phom na. Dab tias, qhov no ntsuab ib sab. Muaj kiag nyem kiag. Plav deb deb tshaj yog. Tus txhob nti nyob saum kuv tsev. Nws dab los? Tau kuv thaij tau. Tsis cuab qhov cuab cuab thaij pom tseeb. Tsis cov mas. Yeej tuaj kev twb paub dab no. Tsaus ntev mus laj rau. Yawm loj loj. Tua tim qhov dawb dawb tim na. Tua kiag mas. Muab kuv siv tiag. Qhov muaj qhov liab tsawv tid. Qhov dawb lias, qhov tiaj. Koj los tsom ntev hwv. Ib dag puas tod? Ua cas muaj ib dag nkaus. Tua qhov dawb dawb hov. Yog li ntsaus xwb, ntsaus xwb. Nyias tua nyias qhov. Xu thiab ntsaus no lawm. Kuv tua tiag. Xav tua phom kawg tiag. Txhob nyiam peb teg xwb mog. Ob teg ua ke kiag xwb na. Tua qhov dawb ntawm ua tua ntawd na. Tseeb dua na. Tua daim nplooj me hauv na. Tua daim nplooj ntsuab tid na. Tua kiag qhov peb tua puag saum kawg nkaus puag saum. Zoo raug tsev. Qhov twg li? Hlo nkaus. Tej tus laj kab tawg tag nrho tod. Peb tsom ntev mus no tiag. Mus teb kauv ces ntxeej rau na. Pas twb tas ib lwm os. Kuv mas ob teg os yawg. Tsuav. Yawg loj tiag tiag. Xaus li no na. Lub zos Nab Phab na, neeg tas li no li na. Los mus tsev na. Yeej tuaj kev twb paub dab no. Tsaus ntev mus laj rau. Yawm loj loj. Tua tim qhov dawb dawb tid na. Tua kiag mas. Qhov dawb lias, qhov tiaj. Koj los tsom ntev hwv. Ib dag puas tod? Ua cas muaj ib dag nkaus. Tua qhov dawb dawb hov. Yog li ntsaus xwb, ntsaus xwb. Nyias tua nyias qhov. Zoo raug tsev. Qhov twg li? Hlo nkaus. Tej tus laj kab tawg tag nrho tod. Peb tsom ntev mus no tiag. Mus teb kauv ces ntxeej rau na. Pas twb tas ib lwm os. Kuv mas ob teg os yawg. Tsuav. Yawg loj tiag tiag.